Hai teman-teman, di video kali ini aku mau berbagi bagaimana cara menumis tahu tokan ala Taiwan yang cara masaknya sangat simpel banget tapi dijamin rasanya gurih banget bikin nagih ya Nah bagi teman-teman yang mau tahu caranya silahkan simak video ini sampai selesai ya dan jika teman-teman suka dengan video saya ini jangan lupa bantu saya subscribe, like, dan komen Nah untuk campurannya di sini aku mau campuri dengan teri ikan ya. Dan untuk bumbunya juga sangat simpel. Kita siapkan irisan bawang putih. Kita siapkan juga irisan cabai merah gede. Lalu kita siapkan juga irisan daun bawang Nah, setelah semua bahan dipersiapkan, langsung aja kita ke cara masaknya. Yang pertama kita goreng dulu ini teri ikan. Kita goreng sampai warnanya sedikit kecoklatan ya. Nah, kalau udah seperti ini, ini udah coklat, udah agak sedikit garing ya. Sekarang kita angkat dulu. Dan selanjutnya kita tumis dulu ini tahu tokannya. Kita tumis, kita goreng-goreng sampai sedikit garing, ya. Tapi jangan terlalu garing juga. Nah, kalau udah seperti ini, sekarang kita masukkan bumbu yang udah kita persiapkan tadi, dan kita lanjut menumisnya. Biarkan bau bawang putihnya itu keluar harumnya ya. Lalu sekarang kita tuangkan sedikit air. Lalu kita masukkan bumbu. Kita tambahkan sedikit kecap asin, tambahkan saus tiram. Lalu tambahkan bubuk kaldu, bubuk lada, tambahkan ini gula, dan sekarang kita masak untuk beberapa menit, biarkan bumbunya merasuk ya. Nah ini kuahnya udah sedikit menyusut, ini bumbunya mungkin juga udah meresap ya Sekarang kita masukkan irisan daun bawang Kita masukkan juga teri ikan yang udah kita goreng tadi Lalu kita tumis-tumis Kita tumis sebentar aja, jangan lama-lama ya Nah, kalau udah seperti ini, ini tumis tahu tokan ala Taiwan udah matang ya. Udah boleh diangkat dan disajikan dan enak banget buat lauk nasi hangat ya. Nah, oke teman-teman, seperti inilah hasil akhir tumis tahu tokan ala Taiwan dan semoga bermanfaat. Terima kasih. Bye-bye.